Vidi, moja lepotica kako zrači. Velika stvar. Nova bela haljina. Ne, ona je ima još odavno. Muškarci. Tako bela, jel nova? Ne, ali oprana je novim Pervolom. Novi Pervol White Magic sa obnovljenim efektom bele boje čini da čak i posivelo belo izgleda kao da je novo. Žene, sve mora da bude novo. Ne. Ali mora da izgleda kao da je novo. Novi Pervol White Magic čini da čak i posivelo belo izgleda kao da je novo. Henkel.